Anya ti agururay nga masakbayan dagiti adda ken awan tinaganda iti libro iti biag. Revelation chapter 3 verse 5. Kastoy to ti panakakawas ti agbaligi ket diak to punasen tinagan na iti libro ti biag. Ipaduyak-yak kunto itinagan na iti sangwanan ni Amak ken dagiti angheles na nga isu ket kukwak. Luke chapter 10 verse 19 to 20. Dengganyo, inikan kayo iti panakabalin amang baddek kadagiti uleg ken manggagama ken mangparmek iti bileg ti kabuso. Awan tuti pakaananwan yo. Ngem saan kayo kuma nga agragsak gapu ta agtulnog dagiti dakes nga espiritu kada kayo. Agragsak kayo kitdi ta naisurat dagiti nagnagan yo sa dilangit. Daniel chapter 12 verse 1. Intuloy ti anghel tinagsao. Iti dayta a tiyempo agparangto ni Michael. Tinaindaklan nga anghel a mangaywan kadagiti kailyam. Kalpasan na tumaod to ti riribok at di pa'y napasamak manipod panakaipasdek dagiti nasyon. Inton dumteng dayta a tiyempo maisalakan to dagiti amin a kailyam a nailanad tinaganda iti libro ti Dios. Philippians chapter 4 verse 2 to 3. Ipakpakaasik kada kayo, Evodias ken Sintike, ngagtunos kayo kuma akas agkabsat iti Apo. Kastamot ken ka a mapagtalkan a katulungak, kayat ko atulungam dagitoy duwa a babae. Impas nakda ti timulong kanyak iti panakaisaknap ti ebanghelyo. Agraman ni Clemente ken dagiti amin a katrabahwak a nailanad tinaganda iti libro ti biag. Revelation chapter 21 verse 27. Ngem saan to a makasrek sadyay ti uray anya asaan a nadalos iti imatang ti Dios. Ti siya sinuman nga agar-aramid iti nakababain ken dagiti naulbod. Dagitin tulaeng na isurat tinagan na iti libro ti biag, nga adda iti ikot ti kordero ti makasrek ti syudad. Exodus chapter 32 verse 31 to 33. Nagsubli ni Moises ken ni Yahweh ket kinunana. Nadagsen ti basol dagitoy at tao. Nangaramid da iti Dios a balitok ket nagdaydayaw da ken kuana. Ipakpakaasik a pakawanam kumaida. No di mo pakawanan ida, pangaasim ta ikatem tinagan ko iti libro anang isuratam kadagiti nagan dagiti tattaom. Kinuna ni Yahweh ken ni Moises. Dagiti laeng nagan tinakabasol kanyak ti punasek iti libro. Psalm chapter 69 verse 27 to 28. Isurat mo dagiti amin a basolda, di mo iraman nga isalakan ida. Iti libro dagiti si bibiyag, mapunas kuma tinaganda. Iti listaan dagiti tattaom, mailaksid da kuma. Malakay chapter 3 verse 16 to 17. Kalpasan na, nagsasarita dagiti tattaong agbuteng kini Yahweh. Dimngag ni Yahweh ket impangag na ida. Iti sangwanan na
na isurat iti maysa a libro ti pakalaglagipan kadagiti agbuteng kanagdayaw kani Yahweh. Agbalindan to at taok kuna ni Yahweh ang manakabalin amin. Inton aldaw nga aggunayak kukwak to ida. Kaasyak to ida akas iti panangaasi ti ama iti anak nga agserserbi ken kuana. Revelation chapter 20 verse 12 to 15. Nakitak dagiti natay, natanok ken nanumo, wen ngagtaktakder iti sangwanan ti trono. Naluktan dagiti libro ken ti sabali a libro, ti libro ti biag. Naukom dagiti natay sigon iti inaramid da, akas na isurat kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga adda ken kuana. Inyulamat ni patay, ken ti Hades dagiti natay nga adda kadakwada. Naukom da amin kas mayan nurot iti inaramid da. Kalpasan na, naitapwak ni patay ken ti Hades iti danaw ti apoy. Daytoy a danaw ti apoy ti maikadwa nga ipapatay. Ditoy a danaw ti apoy ti nakaitapwakan dagiti awanagan na iti libro iti biag. Amen. Lada ito nga kantakot na corona nga isunto ti award tayo ijay langit. Tuloy tayo magserbi kini Apo Dios. Umadanin nga umadanin, tinaitudin, ati abungan nganin umayan. Anda kabay lakadi asiririn, nagururay, kinkwana, titaem panagbaliw ti tiyempo, dibigra pakaro nga pakaro, naipagtoy ti Biblia matung tumpalda, pagilasina nasidagan, pabilgam tapamatim gedi ka suminsina, tasla pumapoy nga nakabarbara, tapno masangpetan na ka nga nakarigrig ta ken mawat mo. Ti corona nakapili ka kadin pagtangam, no sumangbay timang salakan, kapsat ko'y siguradong tabiyag mo, tanarigat maimpyerno, maluktan to ti libro iti biag, nakasuratan dagiti naisalakan, amin nga nagtulnog iti ari, magunuda ti balaygi, pabilgem tapamatim ket di ka suminsina, kasla kumapoy ka nakabarbara, tapno masangpetan na ka nga nakarigrig ta ket mawat mo.
pabilgam ti pamatim ket di kasuminsina kasla kumapuya nakabarbara tapno masangpetan naka nga naka rigrig taket